Zoo tsoom phooj ywg, hnub no yog vas peb nyias lawm yom, ces peb pab niam txiv tub los peb yuav los ua xeem xuas noj rau hnub vas peb nyias no na yom, ces tsis muaj dab tsi ces peb thiaj los ua xeem xuas no noj xwb. Lub hnub txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi ces peb thiaj los ua xeem xuas no noj xwb. Ua tau cas los peb lam noj li ntawd na, txiv Nkauj Ntse tuaj los peb thiab. Tab tom pib ua na, tab tom pib ua no, tab tom pib ua no seb ib pliag thaij me rau nej saib xwb, ib pliag ua tau tso kom li thaij rau nej saib dua na tsoom phooj ywg na yom. Hnub no yog hnub poj niam ces peb ua tau, peb tau ua xeem xuas no rau cov poj niam noj na. Thaij me no nej saib xwb, ib pliag no yog tias ua tau lawm no kuv li thaij nej saib dua na yom. Thaij me nej saib ntej tso, ib pliag no ua tau mam thaij nej saib dua na. Tau kiag lawm, tau kiag lawm. Tab tom npaj noj tsoom phooj ywg na. Peb tab tom npaj noj no na. Ntxim qab tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws tsoom xeem xuas no. Tau ntev tsis tau noj li, ntxim qab tiag tiag lawm, ntxim qab tshaj plaws. Ntau tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Peb thiaj li ua cov no rau cov poj niam noj. Ntxim qab kawg na. Noj no xwb. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb xwb. Peb no no xwb. Ntxim qab tiag tiag li. Los leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj yom. Ntxim qab tiag tiag li tsoom phooj ywg. Thaij me rau nej saib xwb. Tsoom phooj ywg peb sib ntsib los xwb, vam thiab cia siab tias nej ho pab caum kuv thiab ho pab kom like kom share rau kuv, ua tsaug.